Miri otázka hina adžives. Sam pripravimen savore te džas andro avo e Devleskero, te he vazde tiro vast, vaji znamenje hoj he. Okej, but vasta na dikhlum upre, Roman, šaj aves pale upre, džas jekh chvala, a tumen kola andra nova sin tumen, mek jekh šanca te aven ande pritomnost le Devleskeri a te pripravinen peskero ilo, no ča muken jekh ilo kede, bo me ča pro sati vakerava, okej, zapales. Džala jekh zorales. Okej? Raz, raz, jekh. Okej. Soske te vazdes tiro vast, te des ma signali, komunikacia, spolupraca, hoj na vakerav le falenca, ale tuha so bešes ande. Okej? Te džanav pre soste sam, lebo o cil nane, o cilos miro nane hoj te pripravinav mange tema, te vakerav la te džav khere. Miro cilos hin le Devleskero cilos, a so hin oda, te džanav hoj iľal tuke vareso, a chaľiľal le veca pal soste džal, so tuke o Del kamel te phenel, a ke požehňimen te džas khere. Amen? Okej. Šaj džas pravo, ľiďa amen ando chvali. Yes, amen. Mek ando chvali. Amen. Glory to Jesus. Čačes khangerio, na kera pe, razmisli to vážne, priprav svoje srdce. Te na perel o lav le Devleskero na okraj, he, te na perel ande skalnato pôda, te na perel avreter ča pre lačhi pôda. Odi lačhi pôda, me tut na birinav te del, me na birinav te pripravinel tiro ilo sar lačhi pôda. A bača mange, aňi tut nane zor. Zor hin le Sente Duchos. Amen ča šaj phenas ande so, Sento Ducho, a ker tiri buči, haleluja. Amen. O, gloria tuke, Jesus. A phenel leske: Pane, nauč nás, ako sa máme modliť. A ov lenge phenďa jekh modlitba. Amen? Amen, la džanas, halo. A ma romas, šaj uščas pre peskere pindra, ked nane khangeribes te modlinas. Šela daraba, sela daraba, sike daraba, santa. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. A príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako je v nebi, tak nech je i na zemi. A chlieb náš každodenný daj nám i dnes. A odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva na veky vekov. Amen. Teraz je kangeri, amen, aleluja. Baro so, Jezus. Šaj bešav. Oh, glory to Jesus. Oh, glory to Jesus. Aleluja. Ale ideme do Matúš 6:9. Matúš 6:9. So ada džives kamav te vakerel? Kamav te vakerel, že o Del pes amenge kamel te del te sprindžarel buter a buter sako džives. Pača mange, o kakurko utorok pre skupinka o Del ke mande vakerďa. Džanes so mange phenďa? Phenďa mange: Akana phenav tuke, Bartošku, akana phenav tuke, hoj avke, sar man diňom te prindžarel le Abrahamoske, le Mojžišoske, le Jakuboske, le Jozefoske, me phenav tuke miro lav. Tumen, so dživen ada džives e khangeri, on ňič tumen na ukracinďon. Avke, sar lenge man davas te prindžarel, avke ada džives tumenge man kamav te del te prindžarel. Aleluja. Adala amenge ilom. Džanen, kamav te phenav tumenge, a mušinav tumenge ada te phenel, akana kana hin kala skupinki, phenav tumenge, igen šunav le Devleskeri pritomnosť. Ked sivar pes arakhas a igen mange hin mište. A the khere šunav, že naozaj Pán, amaro Del, pes mange del te prindžarel buter a buter a buter. No, soske pes modľinďam kadi modlitba anglal kada, sar začinďam, bi oda, lebo andre kadi modlitba so kľúčové slova. E modlitba džal, že Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. A kana ande šaj ačhas a te phenas: Bartošku, ale už ame akana so keras? Ame phenas le Devleske, hoj te posvetinel pes leskero nav, hoj te avel sentno ov. A chaľoves pal soste phena: Posväť sa meno Tvoje. Oda avke šunďol, hoj ame les keras sentneske, hoj posväť sa meno Tvoje, hoj ame les das oda. Ale o čačipen hin ajso, že nane oda avke. Aj keď to počuť tak, že posväť sa meno Tvoje, hoj ame les das vareso, oda avke nane. Lebo amaro Del hino sentno. Jekh dženo phenďa amen. Amaro Del hino sentno. Amen. Ame so keras, akana šun mište, kana phenes: Posväť sa meno Tvoje, posväť sa meno Tvoje. Ame ča deklarinas, vyznavinas a pridžanas pes ke oda, so ame priminďam a že ame prindžarďam les, že hino sentno. A chaľol man e khangeri, so far. To znamená, phenas peske mek jekhvar, na ame les keras sentneske oleha, hoj phenas: Posväť sa meno Tvoje, ale ame oda, hoj prindžarďam, hoj amaro Del, amaro Dad hino sentno, hoj ov pes amenge diňa te sprindžarel, že je svätý, ame oda vyznavinas oleske, so pačanďiľam. Ale to potvrdzujeme a vyznávame a oslavujeme ho. Sa leskeri dokonalosť a leskeri buči. Savi buči, hoj thoďa andre amende peskeri milosť, peskero sentnišagos, andre amare jile a andro jile le manušenge. Amen? Dureder džal adala, hoj avke sar phenďom tuke, kde má byť posvätené to meno? E odpoveď hin andre tute. Šunes? Ada našti ča avke hocko phenel, hoj Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, na. Tu svätosť, ktoru vyznávame, savi deklarinas, musaj te avas andre late a oj andre amende. Šunes odi dôležitosť. Oda sentišagos musaj te avel andre amende. A kana sam akor bartoško, kana ada šaj phenas? Akor, kana daras le Devlestar. Vtedy, keď máme bázeň pred Hospodinom. A kana šun kala dôležité lava. Akor, kana pačas ande leste. Akor, kana dôverinas leske. Akor, kana sal závislo pe leste. Akor, kana sal tele, vičhines pe leste. Akor, kana pokorines pes a primines leskeri voľa ande tiro dživipen. A phenes: Dade, na avkesar me kamel, ale avkesar tu kames. A džives o džives rodas leskero muj a leskeri voľa pre kala maro dživipen. Akor šaj phenas, hoj dživas sentno dživipen, akor šaj phenas, hoj sam sentno. Akor šaj phenas: A posväca meno Tvoje. Amen. Džanes, o Židi ada džives pes modlinen avke, phenav tumenge presne lengeri modlitba. Nech je Tvoje meno, a kana džas ko meno, posväť sa meno Tvoje, kana sas ča posväť sa, a kana džas paš o meno Tvoje. Meno, o Židi pes modlinen: Nech je Tvoje meno posvätené cez nás, ó náš Boh, náš Pán, pred očami všetkého živého. Šun so hlal i modlitba le Židen. Hoj milo tiro sentišagos o manuša, sa, so dživel, ka zin jakha, te dikhen, hoj tu skrze mande džives. Wow. Aleluja. Na, kana to sväté meno. Šun, akana mišli kangerio to sväté meno, džanas, že posvätené znamená byť oddelený kangerio. Davas oddelimen. Anglicky pes phenel set apart, a hebrejsky kadoš. Šun mišli akana, me na vakerav pal varekaste aveste, ada džives vakerav pal tute kangerio. Te džanas, hoj kana phenas, hoj dživas le Devleha, sam leha andro vzťahos, hoj pal soste vlastne džal. Soske, lebo ada džives, akala dživesa, akada berš, o Del pes kamel tuke te del buter te sprindžarel. No a kana phenas peske o látky a o veci, čo Boh od nás vyžaduje, so amendar očakavinel. A soske vlastne kana, tiš peske kamas ada džives te phenel, soske vlastne kada savoro o Del amendar kamel. Dodžaha teki ada. Lebo tu akana šaj bešes a phenes: Bartoško, ta ajci but mandar o Del kamel. Phenaha peske soske. Ale so hin kada dôležito, že to kadoš, svätý, anglicky set apart, to znamená oddelený. Hin vareso. Hoj amaro Del hin úplne vareko aver. Ov nane pal kada svätosť. Leskero nav, jeho menu sa nikto nevyrovná. Achaľos. Predstavin tuke, na džanav savo znamo nav prindžares andre kada sveto, so hin. So dojekh čhavoro, dojekh phuro, dojekh džuvli, dojekh murš les prindžarel. Ale the avke na vyrovňinel pes leskere naveske. Soske, lebo amare Devleskero nav hino opral dojekh nav. A leskero nav hino nek bareder the pro ňebos a the pre phuv. Na čade pre phuv. Lebo manuš kana ade hino famous, znamo, prindžaren les, igen peske phenel: Me ko som, so som. Ča smutno hino da, hoj manuš kajste nane kaj so, hoj avke, a the avke peske da gondoľinel. Ne? Ale so kamas, akana vakeras pal leskero nav. Dôležitosť Božieho mena. Sar hin dôležito te džanes, leskere naveske pes ňiko na vyrovňinel, leskero nav hin varekatar upral, a hino nek bareder the pro ňebos a the pre phuv. Soske kada savoro? Te šaj o Del, Boh sa nám dáva zjavovať skrze svoje mená. Skrze leskere nava les šaj rozprindžaras. Achaľom mande kangeri. A Boh sa zjavuje ľuďom avke, bičhaďa varekas. Kas bičhaďa kangerio? O Ježiš. O Ježiš so phenďa? O Ježiš phenďa, že ja som prišiel zjaviť meno Božie. Ko phenel amen? Amen. O Ježiš nigda na phenďa o Jehova. Phenďa varekana o Ježiš o Jehova? O Ježiš amenge avľa te predstavinel le Dades sar peskere Dades, the sar amare Dades. Amen. Akana khangerijo, pale tuke te na bisteres, so vakerav, akana tuke vakerav, so sa o Del prekal amende kerďa, hoj pes amenge te del te sprinčarel. Bičharďa peskere čhas te sikavel amenge, hoj ov amen kamel sar čhaven, a ov amenge šaj avel Dad. Amen? Sa ov pes pal amende starinel, a pal savoreste, so hin pašal amende. Soske ada savoro kerel? Te šaj las peske pale e podoba. Obraz Božji. Savo o beng načhal skrze Adam ande la Evakero nav a o Adam ande lengere nava, phadžile obrazos. Dojekh sosal ada džives pre kada than, a the me, tu hasom andre ada, savorenge obraz Božji phadžila. Nisavi forma amen na sas. Na prinčarahas, ko hin o Del. Ada džives o Del bičharďa peskere čhaves, kamel pes amenge te del te sprinčaras, a bičharďa peskere čhaves te phenel amenge, hoj amen kamel sar čhave, a ov kamel te avel amaro Dad, soske? Te šaj pale achaľovas peskeri podoba. Ko sam, a so amenge savoro patrinel. Yes? Akana džas paš o Ježiš. Le Ježišoskeri uloha sas te zjavinel amenge le Dades. A ada sas bari uloha khangerijo. A ada na sas čhavke, hoj avľa šukares, andro obleko zurdo, a šukares phenďa lenge, ale ada to bol proces, a ťažki proces khangerijo. A o Ježiš avľa te kerel pre kadi phuv so? Le Devleskeri, le Dadeskeri voľa. Amen. A igen dôležito modlitba hin, akana ame pes modlinďam, a the o Ježiš pes modlinelas. Te šaj peske thoďamas o Jan 17. kapitola, a veršos 3 až 6. Ada džives khangerijo mangav tut, a žehninav tuke, te sústredines pes pre oda, so ada džives kamel tuke te phenel o Svento Duchos. Igen important, igen dôležito. Amen. Jan 17. Jan 17, 3. kapitola, až 6. Slowly, slowly. Computers. No problem. Amen, už raz. Pre oda, hoj te avel o Ježiš pre kadi phuv, a te phenel tuke kadi sprava, les vareso molas. Kana modlinelas pes kadi modlitba, so akana mangel te čhivel amenge upre, ande leste sas dar. Predžalas leskero ilo vareso. A tu ada džives te na pheneha: Svento Ducho, de mange oda, te šaj prinčarav, so vlastne o Ježiš kerďa prekal mande. Džanes, le Devles mušinas te rodel, le Devles, šun, igen podstatno vec kamav tuke te phenel. Oda nane hoj aves ande khangeri, bešes tele, a me tut dava sa tuke so kamel, a tu džaha khere. Aj ma rodľa le Devles, na, khangerijo, mangav tut, prosím. Boha musíme hľadať celým srdcom, caľa zoraha. Le Devles mušinas te rodel, na me vaš tut te rodav le Devles. Tu osobne, tvojim rozhodnutím musaj te rodes le Devles. No ada džives dikh, thovel amenge kade ole Devleskero lav. Le Devleskero lav hin aj so mocno, kaj ada džives na kaznindžomas, ča vypregendžamas peske, les hin zor. Oda na me mira kazňaha les dav zor, he? Na, Božie slovo samotné má moc. To znamená, avas a mangas le Svente Duchos amenge te sikavel, so amenge o Devel kamel ode te phenel. Amen? Haleluja. A to je ten večný život, aby znali teba. Šunes kaj? Amen. Haleluja. Imar o Dad, hoj o Ježiš, hoj prindžarďa le Devles, ko ov hino, imar adad hin amaro večno dživipen. Lebo poznali sme toho večného. He, ale so hino cieľos? He, aby znali teba, toho jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Ja som ťa oslávil na zemi. Dielo som dokonal, ktoré si mi dal, aby som vykonal. A teraz ma osláv ty, Otče, sám u seba slávou, ktorú som mal u teba, prv ako bol svet. 6. Zjavil som tvoje meno ľuďom, phenel o Ježiš kangeriom, ktorých si mi dal zo sveta. Tvoji boli a dal si ich mne a zachovali tvoje slovo. Amen. Šunas kangeriom. Adaj dikhas e buči, soske avľa o Ježiš pre kadi phuv. Phenel leske: Dade, dikh so man bičhaďal te kerel pre kadi phuv, sa kerďom. Avľom a sikaďom lenge tiro nav. Zjavinďom lenge, ko sal tu. A on adadžives tut prindžarde a bararen tiro nav a ľikeren tiro lav. Amen kangeriom. A amen džanas kangeriom, hoj le Ježišoske ňebolo to ľahké. Soske kangeriom? Lebo pre leste čhungardas, pre tume asi ňiko na čhungarďa, aspoň 10 džene. A te maren tut, na džanes khatar. Ov ada sa predživďiľa. Niečo ho to stalo, hoj te sikavel tuke kada. Te šaj phenel: Dade, avľom a kerďom oda, pre soske man bičhaďan. Les na sas bare konferencii pherdo švetlenca. He? A denas les lačho te chal. He? Ov vareso predživďiľa te amenge zjavinel le Devleskero nav. Les marde pro kerestos. A trito džives ušťiľa. No kana so me dikhľom andre kada veršos, hoj les marde a pro trito džives ušťiľa. Ov prindžarlas le Dades pro ajci, hoj leske dôverinelas a pačalas leske, hoj pro trito džives les uštarla. Džanes so dikhľom andre kada veršos? Leskeri dôvera, leskero pačavipen. Leskero poznaňje Otca. Dikhen sar o Ježiš prindžarlas le Dades. Hoj na daralas te merel, pačalas leske, hoj les uštarla. Dikhen sar oda hin dôležito te prindžaras le Dades. Te čačes kamas te pačal leske sa peskeri ileha, hoj jekh džives amen užaľa aj so. Hoj avľa o Ježiš vaš peskeri khangeri. A the te meraha, the avke dživaha. Pre ada kangeriom kampel zoralo pačavipen. Lebo te na avľa tu pačavipen, korkoro tuke pheneha, hoj som dilino. Niečo to stoji kangeriom te prindžaras le Dades. A sar prindžarlas o Ježiš le Dades? Ov sas leha. Dikh, te geneha tuke koda veršos: ešte prv ako bol svet. Me somas tuha, Dade, me džanav sar ode hin, me džanav ko tu sal, a me kamav ode pale te džal. No ade pre phuv amari uloha so hin? Te prindžaras le Dades, ko ov hino, lebo o Del phenel andre peskero lav, že skrze Ježiša Krista ov amenge pes diňa te prindžarel. Amen birinas oda te pociťinel, že ode amen užarel ov. Imar ade pre adi phuv. Dikhas so amenge sikavel o lav le Devleskero. Ada les dela zor. A tomu daval silu te džal dureder. Te phandel leskere vasta, te ki o Pilatos te džal, te del pes te marel pro kerestos, kada les dela zor. So les dela zor? So phenel e Biblija, so les dela zor? Leskero poznaňje le Dades. Poznal silno Otca. Ko ov hino, že on má moc ho vzkriesiť. A prindžarlas le Dadeskero ilo, sar les duchal pal o našade manuša. Lebo prindžarlas le Dadeskero ilo, hoj kerďa le manušes pre peskero obraz, a oda obraz phadžiľa. A imar ňiko avke na dživelas. Absolutne ňiko, podľa le Devleskeri voľa. Imar našťik absolutne ňiko phenlas: Posväť sa meno Tvoje, lebo on na džanenas, so da hin svätosť kangeriom. Cudzoložstvo, smiľstvo a nečistota. Džanes so, na vakerav tuke. Oda so ada džives peskero pašal tute, tire suseďa, možno tiri fajta, možno savo da tu na džanav, ale presne oda akor kernas. A kada presne zničinďa le manušes. Ada čhiľa a phagerďa obraz le Devleskero. Bi oda amen na džanahas, čo je to svätý, čo je to byť oddelený. Dikhes, kangerijo sar pre oda záležinel. Akor, šunes, kangerijo, kana prindžaraha le Dades. Akor kana prindžaraha skrze Ducha Svätého, skrze Božie slovo môžeme poznať Otca, dôležité lava phenav tumenge kangerijo. A akor kana imar čačes prindžaraha le Dades. Šunes? Akor uvedominaha peske, ko sam, ko hino ov, kamaha pes te zbavinel le bhinendar, a pheneha: Me mušinav man te oddelinav. Amen. Akor kameha pro skupinki, akor kameha khere pes te moldinel, amen, akor kameha te genel o lav, amen, kana prindžareha, ko hino ov. Yes. Dikhes, Sento Ducho sar tuke kratine. Super. Džas dureder. O Ježiš bi oda, hoj prindžarlas ada, amen dikhas, kaj stravinas o časo kote. Do modlitbi. Amen. Džas dureder. Kana o Ježiš muľa, kerďa peskero dielo, sar akana peske genďa, savoro dokerďa, so, te avel pale o Dad šťastno, spokojno, savoreha, te avel naplňimen leskero planos le Dadeskero, o Ježiš sa kerďa. Ale anglo oda sar geľa upre, phenďa vareso la khangerake. Phen: Me som e khangeri. Na phenďan savore. Phen: Me som e khangeri. A o Ježiš phenel la khangerake: Tak ako poslal mňa môj Otec, ja posielam vás. Woo! Khangerijo. So užares, khangerijo? Bare seminara, šukar švetla, abo tu pastoris, abo tu vareso? Ukázať Otca, džanes so hin? Vareso mušineha te predživel ande tiro dživipen. Nemáš to ľahké, khangerijo. Dža peske dureder a pale avel šťastno. Sakones jekhe amendar hin varesavi uloha. Vareso, aby si dokonal v tvojom živote, čo Boh od teba očakáva. Nane niko ada džives pre kada than te phenel: Mandar o Del nič na užarel. Či sal džuvľi, či sal murš, o Del tut varesavi uloha diňa a užarel tutar vareso. Ko phenel amen? Akana šun mište. So hin odi uloha? Kamal man dobrovoľne marko te del odi odpoveď. Aka tvoja uloha? Pomožinav tumenge. Te o Dad bičhaďa peskere čhas te zjavinel amenge pes, amen dikhľam pro Ježiš, pačanďiľam andro Del, amen, visarďam pes, ačhľam sentne. Soske? Lebo dikhľam le Ježiš. Okej? A kana ov geľa upre, amen sam ade khangeri le Devleskeri. So hin tiri the miri uloha? Amen. Šun akana. Hoj skrze tiro dživipen, skrze miro dživipen, phen jekh avreske: skrze tiro dživipen, aby mohol byť oslavený, posvätený ľuďom skrze tvoj život. Šunes, so hin tiri uloha. Kana dikhela tut o manuš, te phenel: O Del hino sentno. A te oslavinen savoro le Devles. A kana de tut otázka: Hin miro dživipen ajso? Ma kivin mange, ma phen mange, ča de tut tu gondolišagos. Kana dikhen man o manuša, oslavinen le Devles, phenen hoj hino sentno. Dikhen skrze miro dživipen le Devleskeri zor. Kerav me vlastne odi uloha, pre soste man bičhaďa o Del pre kadi phuv? pre o Dad, pre soste som poverimen. Džan savi zodpovednosť hin pre tute khangerion. Je to veľká zodpovednosť. Našči amenge ada las na ľahko vahu. A te užaras vareso, hoj vau. Džanes soske ada džives kada vakerav? Lebo na phiren niko pro skupinki, but džene, paľikerav le Devleske vaš ole džene, so phiren od prvej skupinki a verne, a haľujal spolu khetane o veci, ale tumen, so na phiren, kija tumende vakerav, na kija kole, so keren buča. Ale kole, so khere radšej pašťos a dikhes pre televiza, kija tute vakerav. Hoj o Del tut poverinďa bara uloha. O Del tuke pačal, a Pán Ježiš osobne bičhalel tut, dža akana tu a sikav miro nav, ko me som. Čo ti a ja všetko robime pre to, ič, Romo, Roman kerelas modlitevno, a me phenav tuke, khangerion, modlinav man sako džives. Oda sar dikhinav, avke man the modlinav. Ale pačav mange, aj si prítomnosť le Devleskeri, pale ciťinďom ande miro jilo, je to málo. Me kamav buter, Devla. Oda hin fri ma, Devla. Me kamav buter. Musaj, khangerio, te avas kija koda bodos. A bi oda ada džives avke siklica džav the sar skupinkovo, soske, lebo na phiren pro skupinki, amen našči pripravinav kazňa te phenas hu, hu, amen, aleluja. Kana kade hin dôležité veci, kade hin o jadro kresťanstva, pal soste vlastne džal, so hoj lestar, me som ada džives kresťanos. So mušinav te kerel, aké je moje posolstvo. Tu sal sar jekh anjelos, sar poslos, sar musaj kale svetoske te phenel e sprava. O Del pes na diňa tuke ča avke te prindžarel, bo na sas le so te kerel, khangerio. O Del pes tuke diňa te prindžarel, lebo tut kamel, a skrze tiro živipen kamel pes te del te prindžarel avre manušenge, te šaj the on les kamen. Kajste skrze tiro dživipen jekh dženoro pes visarela. Kajste vaš jekh dženoro pes modlineha, al sasto ando nav Ježiš Kristus. A ov sasťol, ov imar hino paš amen 100-percentne ki o Del. Te pes oslavinel o Svätý Duchos. A te sikaveha les správne. No ale, okej. Oda aver veci. Amen. Na, akana šun. O Del pes amenge mek del varesar te prindžarel. O Del pes amenge del te prindžarel ako Boh, Hospodin, ktorý nás skúma. Phen, ktorý ma skúma. Šunes? So da hin, ktorý ma skúma? Khangerio. Hospodin, phenav mek jekhvar, komana chareja, diňa pes, del pes amenge te prindžarel sar jekh Del, savo amen skuminel. So da hin, khangerio, te skuminel? Bdele, pozorovať. Kana vareso skumines, dikh, skuminav kada stolkos. Wow. Wow. A the jekh hora dikhava pre leste, ča te ava pre oda, hoj sostar hino, so mek leske kampel, a me bi diňomas kaj si farba the kaj si, kade hin čhiven, kampel mange suv te thav, te sivel andre, e? Boh nás skúma, khangerio, šun, so vakerav. Avke istones dikhel pre tiro dživipen, dikhel pre tiro jilo. Dikhel tire nedostatki, dikhel tire chyby, dikhel tire bine, dikhel tiro savoro. Bedlivo, džanes so hin, bdie, a tak pozoruje pre tiro dživipen. Možno, khangerio, tiro kresťansko dživipen tut imar na bavinel. Možno imar phenes tuke dosť, ade končinav savoro. Možno na bavinel tut nič, smutno sal, ciťines pes odmietnuto, šunes pes presera, možno šunes pes nehodno, me na džanav so savoro, ale kamav tuke te phenel, hoj ada džives o Del kamel pes tuke te del te prindžarel sar jekh Del, savo sa skuminel tiro jilo a džanel savoro pal tute. Pre skupinka o phral, džanes so phende, a džanel, ked si tut hin pala pro šero, ada lav ča potvrdinel oda, hoj sar tut skuminel. Hoj savoro džanel pal tute. Tu phenes peske, joj se niko mandar ani na phučel, sar sal, so predžives, so tut duchal, chaľal vareso, kaj phires, so keres. Oda ňič. Ale tiro Del, savo tut kamel, savo bičhaďa peskere čas vaš tute pre kadi phuv, pes te ponižinel ča bi alo daj tu les te prindžares, ov pal tute sa džanel. Ov džanel pal tiro pharipen. Ov phučel tutar. Ada džives pi oda ades zon pre kada than, te phenav tuke, hoj o Del tutar phučel. Tuke phenel: Me džanav savorestar. A kada me phenav tumenge, me phenav tumenge, sar phral, na phenav hoj o Del phenďa, me phenav tumenge: Chraňin tuke kada, važno si to a cen si to, že Boh skúma tvoje srdce. So phenes tu, khangerio? Amen. O Del na skubinel caľa khangera jekhvar. A kana dikhel o Del, a dikhel pre amende kavke. Jednotlivo, dikhel tiro jilo, skuminel tiro jilo, tiro jilo skuminel, tiro jilo skuminel. Jednotlivo. Džanes soske? Phenav tuke soske, lebo ov pes vičinel El Šadaj. Phenav sar e khangeri: El Šadaj. So hin oda El Šadaj? O Del, savo dikhel tire nedostatki, savo dikhel so tuke kampel, andal sa peskero jilo kamel tut oda te del. Ča ame leskeri khangeri musaj vareso te sikľuvas, te avas pal leste. Kana phenas, kana na začiatku phenďom, že sam hodne te phenas: Posväť sa meno Tvoje, že sme spoznali, že je svätý, a ame tiž sam sväté andre leste. Prindžaras le Devles? Phen: Devla, prindžarav tut. Ko tu sam? Kana mange vareso kampel, se me na vôbec na avav pal tute, Devla. Ale phirav, rodav pro internet, aj ci buča, príklad phenav, kampel mange love, a sa rodav buča, calo džives pro internet, abo save stranki, abo na džanav so, abo kana kamav te džal andre aver foros, andre aver štatos, abo na džanav mek so. Devla, prindžarav tut. Kana me džanav, Devla, hoj tu sal El Šadaj, a tu savoro so mange kampel, hin ma ke tute. Soske me te džav pal kada, pal kada? He, te phenel tuke imar o Del: Dža pro internet, dža andre koda foros, dža andre koda štatos. Haleluja. O Del ada kamel pre amen. Ale na tut he me te keras bi o Del, a paľis avas a rovas a phenas: Ti kada, ti kada, so pes mange ačhal. Džanes soske? Lebo na raďines tu peskere rajeha. A to nás robí svätými, hoj sam podriadime a pokorné leskera voľake. Otázka pale, khangerio: Som svätý, keď som muňeňi, podriadeňi? Wow. Džas tu reder, khangerio. Paťav mange, andal sa miro jilo phenav tumenge anglo Del. Na kamav pre tute te sikavel. Miro cielos nane pre tute te sikavel. Anglo Del phenav tumenge. Ale kamav te anel avri o čačo lav le Devleskero. O čačo pravda, lebo jedine pravda nás vyslobodí. Me na kamav čačes, anglo Del phenav tumenge, te kľapkinen a te chučkeras a ne. Na. Me kamav te prindžaras čačes le Devles. Sa peskere jileha. Čačes leske te služinas. A čačes te avel oda nadšeňje andre amende. A paľis šaj chučkeras a šaj radisaľos. Me phenav tuke so me predživav. Varekana na džanav sar te ada džives, andal e koža bi chučiľomas avri ča leste barara. Soske? Prindžarav ko hino. A me paťav, hoj ov dživel andre tute. Sa leskero zjaveňje, leskeri podstata, leskere hlbki, o Duchos le Devleskero, savo dživel andre tute, birinel tuke te zjavinel. O Abraham nane buter sar tu. O Mojžiš, o Jozef a o Jakob nane buter sar tu. Me, tu na sal buter sar me. Sa sam jekh, jekh Del amen hin. Avke sar kamelas les, kamel the tut, the man, khangerio. Avke sar leske pes delas te prindžarel, avke the tuke. Ča džanes so pes ačhal, khangerio? Ame las da tasavas le Sentne Duchos andre amende. A paľis na šunas te zjavinel amenge ko hin o Del. paľis na birines te šunel. Paľis birines anda tiro muj te phenel lav pre tiro phral, pre tiri phen. A sar ada, sar ada nane nič spoločno le Devleha. Paľis birines te kerel binos. A sar ada? Khangerio, le tuke akana kadaca važde. Sa tiro dživipen, so džives, sa tire rozhodnutja avral o manuša, save nane spasimen, sledinen. A tiri buči hin te anes le ki o Del. Te anes a te zjavines lenge le sent e Devles. A on te šunen o jekh džives kurko sal ande khangeri. Aver džives sal pre sabala, a pijes, a mato sal, a khere rugines ande romňi, a na džanas so keres, samo dživipen tu kames sentno te sikavel. Oda nane khangerio pal e ňeďeľa, te uras pes a te arakhas pes. Kada hin ňepodstatno, kaj s tobou službi, na džanav kaj keraha. O cieľos amaro hin. Na pes te zamerinel pro skupinki, pro bohoslužbi, a sa te investiras andre adava časos, tu džanes, hoj me calo kurko ma pripravinav, so kazinav, so kazinav. Na. O cieľos amaro hin te džas avri, a te šaj dikhas, sar le manušenge birinas te sikavel oda dživipen. Na ča te vakeras. Phenav tumenge palma svedectvo. Hoj na ča vakerav tumenge, a phenav tumenge, že me dživav oda. Ande miri sklepa phiren manuša te cinel zakuski, na bi oda, hoj kamen zakuski. Ale phenav tumenge o čačipen anda džives pre kada than, bi oda, hoj aven mandar rada te mangel ande peskere dživipena. Phure manuša aven pes mange te sťažinel. Kada hin mande miro kher, kada hin, a me na dav len rada, na miri. Vakerav lenge o lav le Devleskero. A on džan khere šťasne. Aleluja! Iš prvo manuš diňa pre škola le Sentne Duchoskeri, te keras e buči, te džas khere pro jeve te kere kici. Prvo manuš tri libri diňa. Aleluja! Soske? Lebo vakerav le manušeske le Devleskeri voľa. So kamel amaro Dad, so kamel amaro Del. Ale sar paľis dikhena pre mande, te ada džives kade ačhav, a tajsa man dikhena avrethe. Každo deň e rozhodnutje khangerio. Devla, ada džives phudrava mire jakha a modlinava. Džanes, dikhľan odi sprava, so thoďom pro Facebook. Wow, džanes, savo šukaripen hin, kana phandes tire jakha, ovčeslo sal o 6, o 6:30 avri mek cma, a tu pes modlines, rodes le Devleskere muj, leskeri voľa, Pane, ande som, so kames ada džives, kaj man kampel ada džives, a les phudraves o jakha, a imar dikhes avri džives. A deň sa začal. Ale le Devleha. Šun akana ište. A Boh to s tebou myslí vážne. Lebo te bi o Del na gondoľinelas tuha oda vážne, pača mange, ada džives phenav tuke, aňi o kham bi avri na avlas, aňi o jakha bi na phudraďamas. Ale pretože Boh to s nami myslí vážne a majinas varesavi buči, varesavi uloha te kerel pre adi phuv, bi oda sam ada džives pre kada than. Amen, khangerio, les tuke adava vážne vast ande tiro vast. Aleluja. Avke sar le Ježišoske kamelas ada te prekazinel obe kadi uloha. Pača mange, the tu predžas vareso. The ando tesalonički zbor predžanas kala veci. Ne? The ando Korint, the andro Efes. Savoro, lebo obe kamel te prekažinel le manušeske ada te kerel. Abi ňemohol splňiť. A zamestinel tut a čhirel sa pre tute o veci. He? Vareko predžal nasvaľipen, vareko pharipen, vareko rozvod, a pherdo aver veci. Lebo džanas tri veci, že Boh je na tomto svete te phagerel, abi ničil, kradol a zabil úplne bez váhaňa, he? Bi oda, hoj te ušetrinel varekas, he? Ale amen prindžarďam o čačipen, že avľa o čhavo le Devleskero. So kamav akana te phenav, khangerio? Te rodas le Devleskero muj. O, aleluja. A si kra, akana šun ande miro duchos, gondoľin upral tiro dživipen si. Okada, oka kurko sikľovalas pre skupinka. El Roi, El Chai, El Shaddai, Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, le Devleskere meni. A kade prinďaras le Devles, leskeri voľa, leskero charakteri, so ov prekal amende kamel. A dikh na primer El Shaddai, anglički pes phenel provider. Provider. Džanes so oda provider, phenav tuke. Akana pripravinďom direkt ča prekal tumende. Poskytovateľ, správca, darca, opatrovateľ, živiteľ a dodávateľ. Hin amaro Del. Trapinel tut o nasvaripen, trapinel tut finančna kriza, trapinel tut vareso, no ov hin o dar, ko tut adačives kamel oda te del. A dikhen sar pes amenge del oda te prinďarel. Ča musaj les te rodas. Musíme Boha hľadať. A ov avke pes amenge dela te prinďarel. A ňiko, a ňič. Džanes so, akana mange avľa jekh lav, musaj tumenge les te phenav. Kana prinďaraha le Devles, avke sar, aleluja, Devla, paľikerav tuke, Dade. Džanes sar Ježiš to vydržal do konca, phenďom tuke, on poznal Boha, poznal Otca. So tuke the mange pomožinela te keras odi úloha, aby sme vydržali do konca? Aby sme spoznávali Boha deň čo deň. Džanes, ked si manuša, a the me somas, na som, somas pro Facebook but hodiny, hodiny. The duj, trin, štar, pandž ori. Wow, Devla miro, za 5 hodiny adačives prinďarďom, ked si šaj me prinďarav but le Devles. Me adačives avke znechuťinďom mange o Facebook, hoj ige čačes phenav tuke, na phenav hoj oda binos, oda beľazdi, ňe pe te prinďomas o Facebook binos, he. Na, čače, bere nam to čas. O Facebook hin jekh prostriedkos, savo the o bank peske použivinel, ale the o Del birinel peske te použivinel, ale te stravinas ode 5-6 hodin a phenas, hoj služinas ode le manušenge, 5-6 hodin tu šaj prinďares but le Devles. Pača mange. Adačives možno o Sento Ducho zjavinďa tuke tiro dživipen. Abo phen mange, te denne rodeha ča jekh orica le Devles. Na mušines but khangerio, me khere kana som. Me amare kale na modlinav ani 5 minut. O so lestar o Ježiš phenďa amenge, sar kole so haskeren o vasta, po 2, 3, 4 ori pes modlina, gondoľinen peske, hoj o Del len na korčumla. Na, kana tu aves pro khoča, phenes: Dade miro, avav anglal tiro tronos a rodav tiri voľa. Wow! Ov avela tako automaticky. Del tut odpoveď. A varekana phenav tuke zo svojej skúsenosti. Na takoj mange odphenel, ale džanes sar? Takoj. Akana Bartoško, da sar, no šun sar. Na šunav ňisavo hlasos, nane man pre ňisoste odpoveď. Ale me ča so man vysarav a arakhav man ande odi situacia, normalne bez váhaňa na darav te vstupinav andre late a dikhav, sar ov riešinel o veci vaš mange. A me avav avri sar viťaz. Haleluja. Dikhes, ča stačinel leske te thovas andro vasta. Dikhes, ako on odpoveda, ma užar hlasos. A da phenav tuke z vlastnej skúsenosti, ňe čakaj hlas. Ale dikheha sar te thoveha leske andro vasta, dikheha džives so džives, džives so džives, a dikheha imar odpoveď. Akor pheneha: Aha, Devla, paľikerav tuke. Akor aveha anglal, pheneha svedectvo. Oda kerďa kada the kada, kana man modľinďom. Oh, glory to Jesus. Igir šťastno som, vaš jekh sprava so phenďa amenge Idžo Marek, hoj uplnil leske gera telo cukros, a me phenav: Aleluja. Tede pes priznavinďa o Del. Sar? Hoj šunel amare modlitby. Hoj eva na stravinas ode o časos. Amen. Glory to Jesus. Avke, Devla, kamav tut buter te prinďarel. Adačives musaj te keras rozhodnutie. Pane, chcem ťa hľadať viac. Kamav te stravinav buter tutar o časos. Soske? Džas pale ando Jan 17. Jan 17, a na musaj, šun, phenav tumenge. A tu te kames počas toho čhiv, ale šun kada. O Ježiš phenel: Te šaj avav ode, Dade, kaj somas mek anglo stvorenie sveta. Ode me kamav te avav. Džanes so khangerio? Amaro Ježiš hino maj pale vaš peskeri khangeri. Haleluja! Maj hino oda časos, maj hino ande oda časos. Posledné časy khangerio. My žijeme v posledných časoch. A ja sa z toho radujem, cirkev. Lebo imar nane amende but kada časos. Amaro Raj avilo vaš peskeri terni, vaš peskeri khangeri. Na džanas, ča ola akava khangerio. Ja som pripraveni khangerio. Asav andar, phenel Bartoško, zino dilino, mi chučkerel, mi phirel, mi vakerel. Ale me pačav khangerio. džanel te akana. Sa andasa peskero ilo kangerio. A džanes so paťa? Dikh pre tumende, hoj amen džasa khetane. Amen. Lebo amen sam jekh. Haleluja. Glory to Jesus. A niko, a ňič amen na phirdinel te ašavel. Haleluja. Soske? Lebo ada Ježiš so phenďa: Tak ako mňa poslal môj Otec, tak ja posielam vás. Ov phenďa, že ani brány pekelné nepremôžu Božiu cirkev. So phenďa o kangerio? Ko hine kangeri? Phen pale: Me som e kangeri. Me som e kangeri. Haleluja. A jekh džives avel o Ježiš, a amen kamas ode te avel. Kamas ode te avel kangerio. Akor keras oda, so amendar mangel amaro Del. So hoj amen avas ode, avareko cerpinas amare haj katar drom imar nane pale. A džanes so phraga kampel kangerio? Džanes so phraga kampel? Te šunes sar marel le Devleskero ilo. Te šunes sar marel le Dadeskero ilo. Akor kana pes približinea kijo Dad, a šunea sar marel leskero ilo, akor phenea: Dade, ale užar, me džava kode, a on kola sa manuša džana kode, andro kalipen, tam, kde je pláč a škripanie zubami, a nane len drom odaris pale. Na, Dade, mangav tut, mek užar, prosim, mek na av akana. Me kamav te džav a te phenav lenge. Me kamav te džav te phenav lenge, aby som im mohol zjaviť tvoje sväté meno. Pane, prosím, zjav sa skrze mňa. Pane, tu som, použi si ma. Pane, tu som, pošli mňa. Kada hine but dživa kangerakeri. Na te ohovarinel, na te na phirel pro skupinki, pro modlitevna, na te na phirel ande kangeri, na te dikhes kosar hino hurdo, na kosar hino ko uchamen, he. Na, na. Te šunas o lav le Devleskero, te las les peske khere, te rodas le Devleskero muj, a te džas avri, a te zvestinas o evanjelium, e lačhi sprava, sar čačes e kangeri, savi reprezentinel pre kadi phuv le Devles. Sar rašaja, si povolani, si vyvoleni, Pán si ťa povolal. Pán to s tebou myslí vážne, a ada džives kamav pre kada than te ušťas pre peskere pidre. A nech ti to sám Duch Svätý zjaví. Mi dotinel pes ov tire ilestar.